Sidaamu Buni meyaa lekkate kaase kilawe tayixu diri Itophiyu meyaate aliidi liige shaampiyoone ikkatenni pirimeer liigete widira lophate dandiitino. Kilawe shaampiyoone ikkase harunsite kilawenniti loosu massago boorde gaamote miillara jawaachishshu baraarsha uytino. Qoqqowu amaale mini songaafittenna kilawete loosu massago boorde miila dukko Faantaye Kebbedeti Tayxe heewote dirinni Sidaamu Buni meyaate kilawe assitino sharro naandannita ikkase xawissino. Wolootuno meyaa qansooti insa faale harunsite kilawete giddo karsantanno gede woshshattose shiqishshino. Labballu godo'laoti aleenniti godo'litinohu. Ki'nera meedaho godo'litinanni dileella'nena, ninke gini lowontanni tashshi yeenankeeti sa'noommohu. Qeela'nenni, umiha fula'nenni, alamete giddo deerrinnino egennama'nenni hiitteeti godo'lite ka'eentinni qeela dandiitaati, hiittee hee'neemmo yaannonni dikkooti fultinohu. Xaano togoori seennu qacale godo'late kaayyo hooggeori, meedu injeonsakkiri, loojistike qixxeessinoonsakkiri, ki'ne gede fulaari lowori noo daafira insarano dancha lawishsha ikkitino daafira xaano qaxxaltine koye uurraha ikkikkinni dodansho sharrammo albillitteno lowoti noota seekkitine afa hasiissanno'ne. Konni tuqi xaadooshshira la'inayiri baalu hasatto noo'neri seennimma'nenni xa noo'ne yannanni heewisamme dagankeno Sidaamimmankeno egensiinseemmo yitinayiri baalunku insa lawishsha adhitine baalunku halcho'ne garinni daggine borreessantine insa kilebera woroonni daggaori ledo mittee karsatinano kawaanni qole sokka eate sayiseemmo. Sidaamu Buni boorde miila ikka'yannino hasiisaore baala qoti'nera uurrine wonshineemmo yitaata kawaanni qaale eanni. Barraho kilawete miillara mitte bixxille onte miiliyoone birra jawaachishshu baraarsha uynoonniha ikkanna, konni albillitteno assinanni irko kaajjite sufantannota Qoqqowu Woga Turizimenna Ispoortete Biiro Sooreessinna kilawete loosu massago boorde gambisaanchi Kalaa Jaggo Agenyohu buuxisino. Lowo guffa, lowo eaafulcho, lowo sharrooti noohu tennera badheenni. Techo konni deerrira dangayi woyte ninke hagiirrehote harancho yannaraati gamba yinoommona insa kayinni sa'u woyte lowo sharro giddoonniiti sa'eehu. Insa qajeelshitu bissano lowo gaado assite lowo sharrooti assiteehu kawira daate. Konne kayi guma gamba assinoyiha gootaadhinoyi yannaraati ninke dange xaandoommohu. Kawiinni adhineemmo rosichi kayinni qinaambe loonsummoro, qinaambe sharrammummoro guma abba dandiinayita leellishinorichooti la''ate dandiinoommona. Tenne kassine uurrinsanniha ikkikkinni albaano wole dirimaati noohu, albaanni wolu gafi no, konne gafano qeelletenni fultinayita umi'yannino ikko boordete su'minni jawa hexxooti nooehu. Itophiyu pirimeer liigete shaampiyoona ikkitineenna boowe kayissineenna wirro togoo barera Maganu fajjoyi xaandeemmo yitaati nooehu. Konne assa dandiitinayita qolle hexxineemmo'ne, aggaxxineemmo. Sidaami daga baalantino ispoortete maate, gashshootu bissa ledo'ne noota, boordeno tenne jawaachishshe albillicho sufisiissaata kawaanni qole hawaqisanni. Sidaamu Buni Lekkate Kaase Kilawe loosu harisaanchi Kalaa Abbushe Asaffihu isi widoonni, qinaambetenninna kaajjado massagonni loonseenna dayino guma ikkasi xawise, aantetennino laanfe leeltanno basera ikkadda godo'laano abbine pirimeerligete heewonnino shaampiyoone ikkate heewisammannita coyi'rino. Sidaamu Lekkate Kaase seennu godo'laano nirooti uurrinsoommohu. Niro uurrinsummo woyte shoolki deerraati amadde guddehu limdeno dinonsa hakkeeshsha. Gin yaw baalunku la''aansa manni massaga hasiissanno garinni hasiisaansare wonshinanna ispoortenyootuno wodaninni kakkaooshshinni riqibbewo dagara boowe kayinseemmo yita garinni loosansanninna seerunni massagamase kaehunni yaw gumaame ikkitino. Pirimeerliige a woyte kiftete noo basera woyim fano noo basera babbaxxiteewota jawaachishaata limde afidhinota heewisamaano lende Sidaamu buna dagano riqibbe Sidaamu buni su'mano keeshsheewo garinni angaaffa ikkase kaehunni kilebenke wo'mu wo'ma Sidaamu buna riqibbe heewisamaancho ikkita gedee kilebe loosateeti mixi'ne hee'noommo yaate. Afi'noommo kaayyonni lowontanni Sidaamu daga awalle tashshi yi'ne baxeemmo. Hakkiino sae tee seennu lekkate kowaase qajeelsaano heewisamaano hattono babbaxxeewo deerrinni irkisayi keeshshitu bissa baalantanni Sidaamu Buni Lekkate Kowaase Kilewenni lowonta galaxxa hasi'reemmo. Kilawete qajeelshishaanchi Fitsum Berihehunna godo'laanote mereerinni mitu mitu coyidhanni shaampiyoone ikkansanni hagiidhitinotanna pirimeer liigetennino boowe adhate sharrantannota xawissino. ይሄ ቲም ሲቋቋም አምና በ2014 ነው። በዛ ጊዜ ስንጀምር ያው የተወሰኑ እንትኖች ነበሩ እንደ ጅምር የነበሩብን የተወሰኑ እንትኖች ነበሩ። ከወረዳ የተሰበሰቡ ልጆች ናቸው። በውስጥ ውድድር ላይ 30 ልጆችን መልምለን ያው በዛ ዙር ያው ልምድ ይዘን ያለፍነው አራተኛ ሆነን ነው የጨረስነው። ያንን ልምድ ግን ቀምረን ዘንድሮ የተሻለ ነገር ሰርተን ያው ቀሪ ጨዋታዎች እያሉን ልጆቻችን ጠንካሮች ናቸው። በጣም እጅግ በጣም ቀጣይ ደግሞ በኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ ላይ የሚሳተፍ team ነው ይሄ። ትልቅ ዝግጅት ይፈልጋል። የተለያዩ ነገሮችን እንትን ይፈልጋል። እነዛን ነገሮች አሟልተን ከፈጣሪ ጋር ይሄንን ድል እንደግመዋለን ብለን ነው የምናስበው። ያው ለዛም ይሆን ዝግጅት ከአሁኑ እንጀምራለን። Techo barra iilline konnericho la'noommo Maganu kaa'lennankeeti hoongummorira asalxaanyenke ledonke raayitayi noonke daafira insa kaa'litannanke Maganu teyo barrira iillishonke. Ninke gaamo badhiidi kayisse albiidi keeshsha dambete xankarrate dancha rayi noonsa kakkaooshshinsa dancha danchu rayinniiti ka'e godo'litahu albaanni noorino badhee noorino በቃ baalunku danchu rayi noonsa. Ninke pirimeer liige sa'noommo xaano konni qaxxalle ka'neentinni pirimeer liigeteno togooricho togoo afanshara yineemmo gede Maganu kaa'lanke assaweemmo. Umikki zuure kayinse Maganu albiidinke hodhinummokki dangoommo. Daankenni niro amadanteo tiime tayixe shaampiyoona ikkita woyite dasse yaanno dambete. Pirimeer liige tenne 15 beste amade sairo umisi konni ka'irano pirimeer liige saeyohunnino insannino hatto ikke qeela dandaanno gede assaba dandeemmante tiime.